Salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro'. Lan kaboro'na Puang Matua, ullendui pa'nannungan kada Puang, tu dipasakka' lan Renungan Harian Toraya, allo Senin, tanggala' 15, bulan 7, taun 2024. Tapasakka'i tu pa'basan kada Puang lan mai ma'penduanna sura' Samuel pasala' 6 aya' 1 sae lako 12. Melo tamassambayang. Sisola kamadiongan katuoangki, o Puang, kisae tukku umpenombaikomi. Lan kaparannuan dipasitammu kameloammi, iamoto la kinii umbasa, urrangi, sia umpelada'i kadammi. O Puang Penaa Masallo', tunduikan umperangi meloi sia arrangikan kuasammi. Sakka'mokan la ma'perangi, ma'kadamokomi, o Puang, umpotete Yesu Karistus pela'bakki kimassambayang. Amin. Ma'penduanna sura' Samuel, pasala' 6 aya' 1 sae lako 12, tu nakua: Diona pattinna Puang Matua dipalele lako Yerusalem. Undinnato narampun pole'omi Daud tu mintu' to ditonno' dio mai to Israel 30.000. Mangkato ke'de'mi tu Daud sola mintu' to nasolan dio mai Baale Yehuda, la umbai inde diong mai tu pattinna Puang Matua, tu dinii ussa'bu' sanga iato. Iamoto sanganna Puang na mintu' ma'dandan maritik, tu unnisung dao karubion. Nabaami tu pattinna Puang Matua napadoi misa' kareta ba'ru, naala lan mai banuanna Abinadab dao tanete, namale Usa sola Ahyo, anakna muane Abinadab umbai. Dolomi lumingka tu Ahyo dio patti. Iatu Daud sola mintu' to Israel ma'marua'-rua' dio olona Puang. Umpannoni ma'rupa-rupa oni-onian, kayu sapuko, iamoto katapi, dandi, ganda'-ganda', giring-giring, sia ta'a-ta'a. Iatonna rampomo tu tau iato lako to' palulluranna Nakon, ta'kala nadoloimi Usa tu pattinna Puang Matua. Natoemi, belanna tilende' tu sapinna. Re'dekmi tu ara'na Puang lako Usa, anna pongkoi Puang Matua inde'to. Belanna katangmengkilalanna, matemi inde'to dio sikandappi' pattinna Puang Matua. Tirambami tu Daud, belanna nasanggang maro' Puang susito tu Usa. Nasangami tau inan iato Peres Usa sae lako allo iate. Attu iato mataku'mi tu Daud lako Puang. Naurunganni ma'kada nakua: Umba nakua nala rampo tu pattinna Puang lako kaleku? Iamoto tang napasiolami Daud tu pattinna Puang dibaa tama kotana Daud. Namesua Daud umpalendui lako to' banuanna Obed Edom to Gat. Torromi lan banuanna Obed Edom to Gat tu pattinna Puang 3 bulan. Napasakke-sakkemi Puang tu Obed Edom sola mintu' to lan banuanna. Iatonna pokadami tau lako Datu Daud kumua, Napassakke-sakke Puang tu to lan banuanna Obed-Edom sia mintu' tu apa dio kalena, belanna pattinna Puang Matua. Malemi Daud unnalai tu pattinna Puang Matua lan mai banuanna Obed-Edom. Anna bai langngan kotana Daud, situang kaparannuanna, anna ma'marua-rua. Amin. Iatu tuna'na pa'basanta dipekondi' lan misa' kada. Tangia paningoan tu Puang Matua. Ba'tu lan bahasa Indonesia nakua, Tuhan bukan permainan. Siulu' sola nasang tu nakaboro'i Puang. Iatonna den pada sibitti', mintu'ki' den ta'ampui sia umpaningoi paningoan. Buda rupanna tu paningoanta. Susinna gasing, pelle', raga, suling, passayang, goli', sia budapa tu paningoanta. Mintu' to mai paningoan umpamasannang penaanta, belanna ma'dinki' unnatoi tu paningoanta situru' naalanna penaanta. Iake susito, apara siumpu'na pa'basanta lan mai Sura' Madatu? Iate pa'basanta untuna' kamaleanna Daud sisola pa'tondokan Israel, umpalele pattinna Puang Matua. Iamote patti iate tu mendadi tanda kama'diorenanna Puang Matua sisola mintu' taunna. Umba inan tu nanai te patti, inde dukamoto tu nanai payan mintu' tanda passakkena Puang Matua. Tanda passakke iamoto tu nakamali' Daud anna urunganni male unnalai tu pattinna Puang Matua la napalengkai lako Yerusalem. Kasalan tu Daud, belanna natiro paningoan tu pattinna iato, naposabai untengkai atoranna Puang Matua. Iatu patti, iapi nadipalengka, ke dibullei sia tae' nama'din diparumbui lima. Mintu'na tu napondok Puang Matua, tang ma'din la ditengkai kalo', ondongpi la ditiro paningoan. Untengkai kalo' atoranna Puang Matua, umpabu'tu bala' kasanggangan sia kamatean. Iate pa'basanta mepakilala kumua tangia paningoan tu atoranna Puang Matua. Tang ma'din tu umpogau'i punalai te mai pengkarangan dipake lan kamenomban. Ondongpi katuoanta tae' nama'din dipake sala, belanna iate kale sia katuoanta iamo tanda kamala'biranna Puang Matua. Lan mintu'na tengka ke'de'ta, inang sipatuki' tu tontong umposangka' atoranna Puang, belanna mintu' la dipomelona ma'din dikabu'tui dio mai sukaran alukna Puang Matua. Lan panganta'na Penaa Masallo', tu la umpatu'tungki' lako kapaissanan tongan, lako sukaran alukna Puang Matua. Amin. Tamassambayang. Parannu paiman penaangki, o Puang, misorongan pa'kamasean totemo, sia kapatonganan tontong sae lakona, ullendui kadammi tu kirangi, kinannung belanna pa'tunduan Puang Matua Penaa Masallo'. Unnada'ikanni kumua, tannia paningoan tu atoranNa Puang Matua, tang ma'din tu umpogau'i punalai te mai pengkarangan dipakai lan kamenomban. Ondongpi tu katuoanta tae' nama'din dipake sala, belanna iate kale sia katuoanta iamo tanda kamala'biranNa Puang Matua. O Puang Penaa Masallo', passakkekanni, angki tontong ungkamali' te kadamMi, angki tontong menggaronto' lan Kristus, umpapayan melo tandana, kumua to mengkaolakan lan Puang. Sia mengkatu'tungkan lako parentaMi, o Puang Penaa Masallo', ada'ikan, kumua Mipakaboro'kan sia tunduikan lan kapatonganan sia penggauran melo. O Puang, pagarri'kan lan mintu' kamalammangki, mintu'na te kikurre sumanga' lan Kristus, Puang pela'bakki. Amin. Rampomo inde to tu diona kamenombanta, na Puangmora umpassakkeki' sola nasang. Salama' melambi'.